Við erum hérna staddar í A-sal Hafnarhússins, Listasafns Reykjavíkur og hér er verið að vinna síðustu handtök fyrir opnun á sýningu Huldu Rósar Guðnadóttur sem ber titilinn Verk Labor Move og við ætlum að rabba aðeins við Hulda verkið, tildrög þess og listsköpun Huldu og hennar liststarfsemi. Og mig langar að biðja þig, Hulda, að segja bara dálítið frá þér sem myndlistamanni. Þú hefur bakgrunn sem mannfræðingur og hvernig einhvern veginn komstu inn í að fá áhuga á því að vinna sem myndlistarmaður? Já, ég er nú ekki alin upp við myndlist eða umhverfi og ég kynntist aðeins ég teiknaði samt mikið sem barn eins og bara börn gera og þegar ég var í menntaskóla tók ég eitthvað svona teikninámskeið og svo fór ég út sem skiptinemi með til Bandaríkjanna og þar tók ég myndlist og ég teiknaði einhverja mynd og hún fór framan á einhverju bók og myndlistkennarinn þar hvatti mig til þess að fara í myndlist. En það sem ég gerði í staðinn var ég hafði ofboðslega mikla svona réttlætiskennd og hafði svona mikla forvitni heiminn þannig að ég fór að ferðast í staðinn. Og upp úr þessu ferðalögum þá kom þessi hugmynd að það væri gott að fara að læra mannfræði frekar en að fara í myndlist til þess að stuðla auknum skilningi milli fólks í heiminum og eitthvað svona. En svo þegar mér gekk vel í mannfræðinni en mér fannst þekkingin sem myndast í háskólanum ekki endilega komast út til fólksins. Þú veist, fólk er ennþá með einhverjar hugmyndir, þekkingu sem var fyrir 100 árum og eins og svona framakerfið í akademíunni þá er þetta að skrifa greinar sem fara í svona, þú veist, tímarit sem eru bara lesin að fáum og svo framvegis. Þannig að kerfið svona hvetur ekki beint til svona miðlunar til fólks, þannig ég hafði áhuga á því. Og svo gekk nú á ýmsu en ég reyndi að vera eðlilega skynsöm og fara í eitthvað sem ég geti ekki laun og eitthvað peninga og þurfti að vinna fyrir sjálfum mér. En svona sem ég sá að það var alveg ekki að ganga upp, ég myndi aldrei gera neitt fyrir peninga hvort sem er, þá ákvað ég að gefast upp bara fyrir listinni og fór í listaháskólann og ég var komin, ég var 30 þegar ég fór í nám í listaháskólann og þá hafði ég gert ég hafði gert líka í mannfræðinni þá var ég fyrsta manneskjan sem gerði mynd sem útskriftarverkefni, fékk það í gegn og ég veit að fullt af fólki hefur gert það síðan. Ég var í sjónrænu mannfræði og kynntist þar svona heimildarmyndum sem ég ekki kynnst áður, svona avantgard heimildarmyndagerð á sögu þeirra. Og það var þannig, og ég var byrjuð í því áður en í kvikmyndagerð, áður en ég fór í skólann. Það er nú svona af þessum ástæðum sem ég langaði að spyrja þig og biðja aðeins að segja frá því því að sjónræn mannfræði er kannski eitthvað sem kannski almenningur þekkir ekkert endilega og möguleika þess. En mig langar að biðja þig líka að segja frá hvernig þú vinnur. Þú ert með vinnustofu en svo vinnur heilmikla svona staðbundna og svona vinnu þar sem krefst þess að þú sért á ferðalögum og hittir mismunandi fólk í þeim verkefnum sem þú valið að vinna við. Og að þú kannski segir frá því hvernig þú vinnur, hver er þín meþóda, þín aðferðafræði? Mjög góð spurning. Ég stunda það sem kallaði listrannsóknir og þá beitirðu listsköpuninni, þá rannsakar hluti í gegnum það að skapa myndlist. Þú finnur út ýmislegt ef þú ert að búa til skúlptúr eða innsetningu. Þú veist, þú ert að vinna með efni af staðnum og koma hlutum saman og þá getur lært í gegnum þetta. Og svo hef ég náttúrulega þessa þjálfun og þessa þekkingu úr mannfræði með vettvangsrannsóknir og svona alla siðfræðina sem er svo mikilvægt. Þú ert að vinna með fólki og fólki, þú veist, þannig að verði ekki bara að vinna svona samfélagslega list, það verði ekki bara viðfang
þú veist að nýta aðstæður annara og bara fyrir þín eigin, að koma þín eigin einhvern veginn, hvað maður að segja, í þín eigin þágu. Þannig að það er mjög mikilvægt. Ég hef náttúrulega þennan bakgrunn, sko, mér finnst mikilvægt þegar maður er að vinna samfélagslega list eins og ég geri, að skoða fyrst hver maður er sjálfur, hvað maður kemur sjálfur, hver er ég? Og ég hef uppgötvað heilmikið sjálfa mig, hver ég er í þessu ferli. Og það skiptir máli, er ég að tala hinn, einhvern annan en mig, eitthvað sem ég hef ekki neina forsendu fyrir að skilja þessa manneskju, því ég hef ekki sem reynslu, eða er eitthvað í minni reynslu sem gera verkum að við eigum sameiginlegt og hérna ég er raunverulega tilheyri á einhvern hátt þeim hópi sem ég er að fjalla Og það er alltaf mjög mikil svona sjálfsvígni í mínu verkum. Þú veist, ég er ekki endilega þau eru gagnrýnin, þau eru krítisk, en ég er ekki að gagnrýna hinn. Ég er að skoða minn eigin hóp og sjálfa mig í raun og veru. Já. Ég vinn bæði á vettvangi, ég fer á staðinn fyrir þetta verkefni sem ég hef verið að vinna í síðan 2010. Þá er ég búin að fara í svona hafnarborgir og bæi og þessar víðsvegar Norður-Atlantshafið, bæði hérna á Íslandi og Afríku og í Bandaríkjunum. Og svo ég sanka að mér hlutum, reynslu, viðtölum á staðnum og svo tek ég þetta með í stúdíóið og vinn þar áfram og þar. Og líka í samtölum við þá fólk í listheiminum. Mér finnst mjög mikilvægt að hérna, list byrji einhvern veginn í svona einhverju persónulegu og þá maður segir listrannsóknir. Ég hef náttúrulega, ég veit hvað rannsóknir eru í vísindum og í akademíunni, þú veist, og það er oft svona einhver misskilningur að segja eitthvað vísindalegt að segja eitthvað hlutleysi eða eitthvað utanfrá, en það er ekki þannig, þú veist, þetta byrjar bara hérna í einhverju tilfinningu sem þú hefur í maganum, einhverju sko innsæi eða gut feeling og líka vali og áhuga þínum og það byrjar þannig. Svo finnst mér mikilvægt fyrir góða myndlist að fara síðan frá þessu persónlega og sjá breiðari vísund í hvað þú fara í samtal við stærra samhengi heldur þú sjálflega sko. Einmitt. Mjög áhugavert sem þú nefnir með þetta hvernig þú sveiflast í þinni vinnu á milli vettvangsrannsókna og svo að vinna úr sem sagt því sem þú kannski, ef ég skil, safnar að þér í sarp og svona. Og eins þetta með svona vinnuaðferðir varðandi til dæmis siðferðisleg atriði sem að væri gaman að koma aðeins aftur. Varðandi þetta verk til dæmis og fleiri. En þú unnið að mörgum kvikmyndaverkefnum með einmitt viðfangsefni sem að birtast endurtekið í ýmsum myndum, sem staðbundin verkstundum eins og hér í Hafnarhúsinu. En hvernig myndirðu segja að þú nálgist sko kvikmyndagerð og þá aðferð að sýna kvikmyndir sem staðbundnar innsetningar í myndlistarsamhengi? Hvernig, hvað myndirðu segja okkur hvernig þú hugsar þetta svona, kannski þessa brúargerð þar á milli? Já, einmitt. Það er mjög áhugavert að ég er eiginlega í minni vinnu, þá er ég eiginlega í tveim heimum, kvikmyndaheiminum og myndlistarheiminum. Og það er mjög ólíkt samtal sem á sér stað í þessum sikkurum heiminum. Ólík svona viðmið á gæði, nálgun viðfangsefni og líka svona praktískt bara eins og fjármögnun og dreifing og þannig. Og í þessu verkefni þá fannst mér svolítið gaman að nýta minn bakgrunn og þú veist að mér finnst ég alltaf vera svona, það er bara örfáir í raun og veru í Evrópu sem eru í þessu bæði sko, mikil örg. Og skapa sko eitthvað skonar samtal hann á milli, þegar þú ert að gera heimildarmyndir þá er eitthvað svona hugmyndir að þú veist að festa eitthvað veruleika eða raunveruleika, þú veist eitthvað skonar hlutleysi, að þú verða eitthvað skonar trúr, eitthvað veruleika, á meðan í
myndlistinni þá er það miklu meira, þá er það, hvað maður að segja, viðtekið að taka bara sem vísu að þú sért að skálda, að þetta sé þín túlkun og það er það sem er ætlast til af þér. Þú átt ekki að vera bara að bera veruleikann filterslausan, það er ekki sami skilningur og og allt það og það sem ég langaði að gera með þessari röð, Keep Frozen röðinni sem hefur nú verið margar sýningar í gangi og nokkuð stór verk orðin til út af því, var að einmitt skapa svolítið samtal hann á milli, þú veist, hvað er heimildamynd, hvað er vídeóinnsending og það verður sýnt hérna á völdum dögum sem sagt Keep Frozen heimildamyndin í Fjölnóttasal og svo erum við með þess að 3 rása vídeóinnsendingu hér inni þar sem að ég vann svona meira skapandi með Lundúnarstrákunum í að búa til vídeóverk. Þetta var gjörningur sem var tekin upp og þar sem að við gátum svona meira stjórna kvikmyndatökunni heldur en á höfninni. Já. Og mér spennandi að skoða þetta einhvern veginn svona saman. Einmitt. Já. Ég náttúrulega sýni Keep Frozen heimildamyndin, hún hefur verið sýnd bæði sko í kvikmyndasamhengi, þá í svona listrænum kvikmyndahúsum eins og Bíóparadís er hérna á Íslandi og á svona kvikmyndahátíðum eins og Riff er hér eða þannig. Og svo hefur hún líka verið sýnd í samtíma listasamhengi. Hún hefur verið sýnd sem hluti á hópsýningu, bara svona á það sem rúllaði stöðugt í svona sjónvarpsskjá og svo voru ljósmyndir af mér sem verkamanni hliðina á og svo var einhver önnur verk annarra listamanna. Hún hefur líka verið sýnd í Berliner Gallery sem er nútímalistsamnið í Berlín. Einmitt. Sem einkasýning í þá svona sérstökum þar sem var eiginlega vera er til víða. Ég er bara ekki til á Íslandi að söfnsíðu með svoleiðis en það er svona sérstakt rými sem er dimmt og það er bara í lúpu verið að spila verk. Og það er náttúrulega munurinn á þessu. Í bíósal byrjar á ákveðnum tíma og í samtímalistinni þá gengur hvenær sem er, á hvaða tímapunkti sem er inn í verkið. Einmitt. Og hefur svona, þú veist, minna stjórna í raun og veru, sko. Já. Þannig að mér finnst það spennandi að skoða þetta. Þar kemur inn á svona bara tímafaktor, ef ég tengi svona aðeins yfir í einmitt verkið hér í Hafnarhúsinu og mig langaði einmitt að biðja að segja svona frekar frá sko þessu verki. Þú er aðeins nefnt svona forsögu eða tengingar frá fyrri verkum eins og Keep Frozen verkinu og svona fyrir þá sem að kannski ekki þekkja til hvort þú getur sagt frá verkinu hér og hvernig þau kannski tengjast fyrri verkum. Já, ég vinn þannig með innsendingar. Þá vinn ég þannig að ég er í raunverulega að búa til mismunandi samsetningar. Það eru element sem kannski hafa komið fyrir í öðrum sýningum áður, þau eru líka í þessari sýningu en sett saman með öðrum hlutum og ég líti á hverja einustu sýningu sem hluti af rannsókninni. Bæði mín vinna og þeirra sem ég vinn með við að setja hana saman og áhorfendur. Það hefur svona áhrif á framhaldið. Útgangspunkturinn í þessari sýningu er sem sagt vídeó, 3 rása vídeóinnsendingin, Labor Move, sem er samstillt. Þetta er raun og veru sko 1 vídeó á 3 rásum. Þetta var dokumentasjón af gjörningi sem Lundúnarstrákarnir gerði í Leipzig árið 2016. Þá var gerður 48 tíma gjörning sem sami tíma þau hafa til að afferma frystitogara hérna í Reykjavíkurhöfn. Og gjörningurinn byrjaði kl. 6 á þeirra vinnutíma og við fylgdum alveg þeirra skema, kaffipásum og hvíldartíma og svo framvegis þessa 2 daga og það var opið fyrir áhorfendum og kvikmyndatakan sjálf var líka opin áhorfendum á þessum tíma. Og ég vildi það er mjög flókið mál að dokumenta gjörninga svo vel séð því að kvikmyndaformið er allt annað en gjörningur, þú veist, það moment í rýminu. Og mér langaði að gera þetta á forsendum kvikmyndalistarinnar
dokumentasjónuna. Þannig að úr yrði annað verk sem væri verkið sjálfur sér og væri að fjalla væri ekki bara pjúra dokumentasjón, þú veist, heldur yrði ný elementir dregin fram og við fórum svolítið nálægt, bæði svona abstrakt hreyfingarnar og hljóðin, þetta hljóðverk líka. Og svo 2 vikum síðan hérna í Leipzig, þá vorum við búin að klippa saman og það var önnur opnun þar sem að það var sýnt á 7 metra háum tjöldum, 3 rásir og svona leifar af þessum gjörningi voru. Og það er hluti af þessu samtali sem ég var að tala áðan, sko, hvað þú veist, þeir á höfninni, þeir komnir inn í listrýmið, hvað að gerast. Já. Og hérna, þannig að það tilur. Svo hérna, þetta var hannað mjög mikið út frá hreyfingum áhorfenda, líkama áhorfenda í rýminu. Þú heyrir fyrst hljóð og svo snýrðu þér að vídeónu. Hljóðið sterkari en mynd, svona, við erum náttúrulega bara dýr, við bregðumst við hljóði. Og það var svolítið spennandi. Og svona fljótlega það fór ég að fara í svona samtali við hana Ólöfu hérna safnstjóra hvort það var ekki sniðugt að sýna þetta verk hérna á Íslandi. Og svona heimkoma svolítið því að þeir náttúrulega voru þangað til nýlega að landa á frystitórum hérna rétt hjá. Já, við Reykjavíkurhöfn. Við Reykjavíkurhöfn. Já. Og þá fór hérna niður það að þá verkið náttúrulega öðlast nýja merkingu hér. Við erum að fjalla ákveð svona heldrunarferli, það sem heitir ensku gentrification. Það er svona umbreyting svæðis þar sem að fagurfræði, hvað maður segja, einnar stéttar tekur yfir fagurfræði annarar. Þetta svæði náttúrulega tilheyrði verkamannastétt og svona sjávarútvegi. Og þannig eins og gerist víða í heiminum, þetta er ekki endilega að fjalla bara það sem gerist hér, heldur bara vísanir allan heim. Að hérna, þetta er svona iðnaðarhúsnæði, gamalt sem hefur verið breytt í menningarhúsnæði, hérna á vörugeymsla. Og mér finnst gaman að draga upp hliðstæður þau svona verk, svona líkamlegu verk sem voru unnin áður í húsinu. Já. Það var verið að flytja kassa. Og þau verk sem eru verið að vinna í dag, þú veist, samtímalistasafn, stór hluti af hérna, virkni samtímalistasafna er að framleiða ný verk. Svo sannarlega. Sérstaklega svona innsningar eins og í þessum sal. Já. Þannig að það var gert nýtt vídeóverk þar sem fókusinn var settur á verklega vinnu við að setja saman vörukassa sem eru birta sem skúlptúrar hérna í þessum sal, mjög miklu magni. Sem við sjáum hérna á bakvið okkur aðeins og samt einum af 3 hérna, tjöldum með vídeóverkinu, akkurat. Og nýja verkið fékk hérna, heitir Labour Love vegna þess að hérna, einn af verkefnisstjórum minna sem var að vinna hérna nýlega, hún tók upp á því að kalla Labour Love og ég geri þetta oft. Ég gríp svona titla samstarfsfólk á verkið mín á loftinu og svo bara það þannig, mjög skemmtilegt. Það verður sýnt hérna í safnabúðinni. Það er náttúrulega önnur hérna virkni eða hvað maður að segja starfsemi í söfnum, það að vera að selja alls konar hluti. Og hérna, já, þannig að það verður sýnt þar, já. Já, einmitt. Og það verk er líka hérna sem svona, ég hérna hugsaði sjálf sem svona, það er svona eins og footnote eða þannig við þetta verk hérna inn í stærri salnum. Sem sagt einhvers konar ekki beint komment, heldur svona eins og svona hliðarvagn eða þannig. Og ég hef líka skilið það einmitt þannig að þú vinnir mikið svoleiðis, að eitthvað sem er kannski hliðarvagn á einum stað í einni sýningu verður svo kannski eitthvað sem þú tekur fyrir og verður meira aðalatriði í næstu sýningu. Einhvers konar eins og hérna já, svona boðhlaup eða hérna og þannig að elementin sem þú ert að vinna við eiga sér framhaldslíf í öðrum svona konstellasjónum, svo ég sletti nú, eða svona öðrum hérna uppbyggingum eða þannig. En svo að því að aðeins bara til að koma að því að því þú talaðir sko Keep Frozen verkið og verkefnið og svo mynd sem ber þann titil verður sýnt hérna eins og þú nefndir
í einhverja daga á sýningartímabilinu. Getur þú sett stuttlega frá því áður en við förum í aðra þætti þessa verks, svona bara til þess að kannski svona, já, geta þannig að til þess að skýra betur einmitt kannski hvernig þú sko vinnur í þessum boðhlaupsanda eða þannig. Já, kipra á þessi myndin. Myndin, já. Það var þannig að svona bara svipað leit og ég byrjaði á þessari rannsókn í einhverju svona tilfinningu í maganum. Þá fór ég að koma inn í Reykjavíkurhöfn alltaf, fór ég alin upp hérna rétt hjá. Já. Og hérna, ég alin upp í fjölskyldu sem pabbi minn hann hannaði þessi fiskikur sem þú sérð alls staðar og hérna opnaði verksmiðju sem framleiddi þetta. Já. Að miklu móð, þú sérst við það. Þannig að það sem þau voru að byggja þetta fyrirtæki þegar ég var krakki, þannig að öll sumarleyfi snýrust það að keyra milli hafna landsins og hanga á höfnum. Spennandi. Já, mjög spennandi fyrir lítið barn. En þú veist, þessi fagurfræði, við erum mjög svona, hvað maður að segja, laðast mjög að svona hafnar aesthetík. Já. Og svo fór ég að hanga mikið og ég komst eiginlega að því að það er svona kjarninn í fagurfræðinni í höfninni væri vinnan sem færi fram og hérna, og sem sagt, bara vegna stétta og samfélagsbreytinga í Reykjavík á 20. öld, þá svona fólk kannski svolítið blint fyrir þessari vinnu sem fer fram, það sér hann ekki. Já. Og ég fattaði kannski að ég sé eitthvað sem aðrir sjá ekki og hann langaði að svolítið að miðla því. Og ég ákvaða að rétta aðferðin væri að gera heimildmynd löndun og nálgast hana á svona sjónrænum fagurfræðilegum forsendum, frekar en eitthvað svona staðreynda forsendum. Og ég var alveg 4 ára að stúdera nákvæmlega hvernig ég vinna. Það má ekki sko stoppa vinna hjá þeim, þeir eru á Akureyri. Þannig að ég stúderaði nákvæmlega hvernig ég vinna og tók út öll elementin sem ég sá hana, allar hreyfingar, allar svona hliðstæður, svona sjónrænar og hérna ljósið. Já. Þú veist, það er svo mikið að þú hefur náttúrulega himininn hérna og hérna lýsingin, stemmingin er búin til lýsingu, bæði inni og úti. Þannig að nota liti ljósana, liti lýsingar, bæði náttúrulega og manngerði sem element til að drífa söguna áfram. Og hérna við tókum þetta upp 2014 og svo lenti ég í smá vandræðum með að fá almennilegan klippara og það er ekkert allir klipparar sem skilja þessa forsendur, sérstaklega ekki heimildamyndar geiranum. Endaði með ég vann með hann Kristján Lóðfjörð sem er myndlistarmenntaður og hann fattaði alveg hvað ég var að fara. Og var bara briljant og við kláruðum þetta á mjög stund tíma, þú veist, á einhverjum 2 vikum eftir eitthvað rosa langa feril sko, sem var næstu í 2 ár. Þannig að, og svo var hún náttúrulega litgreind alveg með nákvæmlega og allt þetta. Og í myndinni þá fannst mér líka mikilvægt, þú veist, að blanda saman, þú veist, að því ég gerir mig grein fyrir að ég er að fara milli stétta og hef lykilinn að því fell inn á báðum stöðum. Það var þessi aesthetík sem mitt auga, það kannski er eitthvað sem fólk í þeirri forréttindastétt sem tilheyrir núna skilur, færir, að því þú varst að tala það sem heitir að fegra eitthvað eða svoleiðis, að mér fannst að hæfa hér. Að því að ég kem úr verkefnastétt, þú veist, ég er ekki að fella um einhvern annan, að sýna, ég sé vinna sem ég er fallega og ég vildi líka gefa þeim rödd, þannig að það eru þeir sem eru að tala í myndinni, það er söguna þeirra og það drífur líka áfram söguna bæði heldrunarferlinu og þeirra verki og hvernig þeir upplifa sjálfa sig og heiminn og þeir fá að kommenta. Mér fannst mjög mikilvægt að sýna þá og þeirra vinnu á svona hátt sem ég er með íslenskt orð sem gefur svona dignity, svona svona sýnir þeim virðingu eða virðingu og fyrir þeirra störfum og
Því bara í þeirri hugmyndafræði sem við búum í núna þá svona frekar litið niður til verkafólks. Þeir eru ekki rödd í samfélaginu. Það alltaf að tala við stjórnendafyrirtækja en ekki, þú veist, til dæmis, maður bera bara saman hvernig það var í kommunismanu þegar verkamenn voru settir á stall og þeir voru meira svona spurðir álits á hlutum. Já. Og svona björum við fyrir því að það voru verkamenn sem var að skapa virðið. Já. Því sem okkar stétt einmitt hvílir á. Já. Það er erfitt að stunda myndlist á þess að sé eitthvað svona ágangur í eitthvað virði að vera skapað í samfélaginu bara svona bara veru sæla á hráefni sko. Já, einmitt. Eða orku eða eitthvað þannig. Þannig að mér fannst það mikilvægt. Já, mér finnst svona það er áhugavert það sem þú nefnir með stéttabaráttu og bara baráttu fyrir líka bara betri kjörum og svo framvegis. Og það færir mig dálítið til þess að spyrja örstutt kannski út í á hvaða hátt þú hefur áttað þig eða svona skerpt á þessum skilningi frá því að alast upp að búa á Íslandi og svo aftur á móti að búa í Berlín og í Þýskalandi sem einmitt líka hefur miklu lengri sögu svona stéttabaráttu og svona skipulagðrar stéttavitundar. Þú hefur búið í Berlín síðan 2009 og býrð þar. Hvað getur þú sagt okkur stuttlega kannski um það? Já. Mjög áhugavert að tala stéttavitund. Nú er heyrt mér nokkur tala það, en sko, það er tvennt í þessu. Í Evrópu þá ná stéttinar í sinni óbreyttu mynd svolítið miklu lengra aftur í tímann. Fólk svolítið í sinni stétt. Það er bæði erfitt fyrir menntamann að fá verkamannvinnu og verkamann að fá vinnu í háskólanum eða fá hreinlega menntun. Sonur verkamanns miklu minni líkur á því að hann fái tækifæri til að fara það menntaverk sem leiðir til vinnu í háskóla og svo framvegis. Þannig að og miklu svona sérhæfingar fólk stolt af sinni stétt. En hinbóin sko við náttúrulega hefum öðruvísi bakgrunn hérna á Íslandi, við vorum nýlenda og við vorum náttúrulega sjálfstörtar búskap og ofslega fátæk og það var ekki til verkamannastétt áður en að fólk voru að flytja í bæinn til Reykjavíkur og fóru að byggja upp höfnina. Það var Alþýðusamband Íslands stofnað, svipað lítið. Og Íslendingar virðast hafa þá sálfræði að á 20. öldinni það er svona stéttarhoppið, það hefur verið mjög sterkt í að vilja búa til betra líf fyrir börnin sín, að vinna mikið og koma börnum til mennta sem þá hoppa stétt eða þá að fólk sjálft hefur bara hoppað stétt. Þannig að mikil svona vilji til þess að verða ríkari, verða, þú veist, betur staddur og það stjórnar svolítið. Og þetta áhugavert, en hefur líka þau áhrif að stéttavitundin og stéttasamstæðan hefur kannski ekki verið ofboðslega mikið og fólk verður helst bara afneitað því að sé til stéttaskipting á Íslandi sem hún það til stéttaskipting á Íslandi. Eins og við höfum kannski lagt, það ekkert langt síðan, kannski 10-20 ár, það var ennþá algjörlega afneitun á stéttaskiptingu. Fólk kannski, það sér sig í einhver annarri stétt, það er að vinna svona amerísku draumurinn, sko. Þannig að það er svona, þetta hefur eitthvað svona sem ég kannski tekið eftir að búa svona lengi úti. Já, einmitt. Ég spyrði bara því að mér finnst að liggja svo til grundvallar á mörgu sem þú vinnur að, bæði þessu verki hér í Hafnarhúsinu og eins fyrri verkum. Að það er svo áhugavert að þú ert mikill greinandi á og hefur ákveðnar skoðanir hefur skoðað mikið bara svona sögu stéttabaráttu og sem ég finnst endurspeglast í
verkum þínum og svo skrifum. Ég meina það hafa verið gefnar út bækur þín verk sem að til dæmis fást hérna í safnbúðinni og sem áhugavert fyrir fólk sem hefur áhuga á þessum málefnum að kynna sér. Kannski svona að lokum að því að nú dregur að svona kemur að tíma sko mig langaði eiginlega bara að biðja að segja eins frá því að hverju þú ert að vinna þessar mundir. Nú erum við að setja upp sýninguna hér og þú og nálgast opnun og svo verður sýningin í gangi fram í byrjun maí í Hafnarhúsinu. En þú hverfið til Berlínar eftir nokkra daga og heldur áfram að vinna fullt af öðrum verkefnum. Geturðu sagt okkur frá svona þeim helstu svona sem þú ert að vinna á? Já, þú nú tekið eftir við náttúrulega erum að vinna að málþinginu. Já. Hann sem neyðist eftir páska. Já, ég svo tekið eftir þá leiðir svona eitt á öðru hjá mér og þegar ég hef verið að vinna í svona fyrir að ferðast þessar hafnir og svoleiðis þá fór ég alltaf meira og meira að leiða hugann að sko hvernig framleiðsla á hlutum og bara öllu fer fram í heiminum. Já. Það hefur aldrei verið jafn mikið svona skipaumferð í heiminum. Það er þannig að hráefnin í bara einn hlut, þú veist þessa peysu eða eitthvað alveg, kemur víðsvegar að. Svo er þetta flutt, sko, svo framleiðsluferlið fer kannski á sér stað í mörgum heimsálfum. Þannig að það er stöðugt verið að krisskrossa orkanir á einu stað, hráefni hérna og náman hér og svona. Og mér fannst það mjög áhugavert, og sem hafnar listamaður, ég var alltaf í núna einhver hafnarlistamaður, þannig að ég var búið til Ástralíu til að rannsaka höfn þar, sem svona, ég er ekkert voða mikið fyrir að fara á staði nema það sé bara mín hugmynd, ég er ekki svona residency listamaður sem ég þykk það vel ekki, en ég fer bara það sem mér dettur í að skapa mína eigin residencyur á stöðum þar sem ég þarf að fara. En ég ákvað bara, ok, ég ætla að vera smá opin og það kannski bara gott að sjá hvað gerist og að fara á stað þar sem ég hef ekkert svona, hvað maður að segja, ekkert svona verkefni sem ég hef sett mér í raun veru, sko. Þannig að ég fór hana og þetta var bara einhver bær sem engin fyrr. Alveg að keyra 5 klukkutíma frá Perth sem er hana á vesturströndinni og niður að suðurströndinni og það sem ég gerði var bara að taka ljósmyndir og vídeó af öllum útflutningsvörum frá þessu höfn og svo baklandunum hvaðan þetta kom. Já. Og þar tók ég eftir sko svona, þetta er silicon dioxide sem síðan tók ég eftir sko, við erum með verksmiðjur þú veist að við erum með orkuna í Íslandi og hér er verið að brenna silicon dioxide fyrir með jarðvarmahitun til þess að framleiða hreinan kísil sem síðan seinna er notað í sólarsellur. Og þetta framleiðsluferli á sér stað í mörgum heimsálfum og svona og ég er aðeins byrjað að skoða það. Já. Og næsta sýning, það er alltaf erfitt að vera að sýna mig mikið núna á COVID-tímum og ég hef ekkert verið voðalega æst í það. Ég meira svona í rannsókninni fyrir framtíðina. Verður í nýju gallerí Guðni Guðmundsdóttur, það er einkasýning sem er í Berlín. Hún er með nokkra, flestir af listamönnum eru Íslendingar og íslenskar konur. Það er mjög spennandi og þá ætla ég að sýna verk úr þessari röð. Ég hef reyndar, eða þessu nýja verkefni, ég hef reyndar einu sinni, fyrir árið síðan sýndi ég í fyrsta skipti úr þessu, svona svolítið svona forskot. Það var stóri sýning og ég gat ekki sagt nei. Og svo er ég líka, ég fekk styrk til að þróa handrit að nýrri mynd í fullri lengd úr kvikmyndasögu. Og er mjög spennandi samvinnu við dansahönd, Margréti Guðmundsdóttur og Guðni Guðmundsdóttir sem er galleristi minn núna í dag, hún kemur úr klassískri tónlist og hún er áður búið til hljóð og ég myndi ekki kalla það tónlist, hljóðverk fyrir vídeómynd og við erum höfum verið 3 ár svona í ferli, ég vildi fá
samstarfsfólk mjög snemma inn í, strax í handritgerðinni. Já. Og svona sjá hvernig áhrif það hefði, svona tilraunakendri nálgun á nýri mynd. Svona hybridmynd, ég vil ekki kalla hana heimildamynd, það verður, en já. Mjög spennandi. Það vill þannig til að ég fengi smá forskot á sæluna og séð hluta af ykkar samstarfi og bara lofa góðu og ég bara mjög spennt að sjá og vonandi verður þetta sýna einhvern af þeim afrekstri hérna á Íslandi líka. Ég held við bara ljúkum okkar samtali. Kærar þakkir Hulda. Takk. Og takk fyrir samstarfið. Takk bara til hamingju með þessa frábæru sýningu í Hafnarhúsinu. Og mig langar bara að segja hérna sýningin sem sagt hún opin frá 5. febrúar til 9. maí og eins og nefndir aðeins áður að þá fylgir eða í tengslum við sýninguna munum við halda málþing í Listasafni Reykjavíkur miðjan apríl á þessu ári 2021 og sem verður kynnt svona á næstunni. Bara takk, til hamingju. Takk sömuleiðis.